Muserukire n'abenegihugu muri komine yagutse ya Mugina w'imana y'imyaka 5, nyakubahwa murongoye Abarundi ba mu yandi makungu ku rwego rw'isi yose, nabo mwagendanye, icyubahiro cyanyu Imana yabahaye kugira ngo sinihende, banyakubahwa bayobozi b'amashure, baregwa, bavyeyi, namwe muri mu nzego zitandukanye, tugira amahoro, tugira amahoro n'indero runtu. Ku izina ry'uwurongoye indero muri komine y'Amabayi no ku izina ryanjye nyene, ndi n'iteka ntangere ryo guha ikaze abashitsi batugendereye bagashima iyi komine y'indero y'Amabayi muri zone ya Buhoro. Ni iby'igikundiro ibyashikiye bose, twatowe mu bandi benshi mu ntumbero y'aba bavuka gihugu bagiriwe ibakwe, nk'uko wambanjirije yabivuze, bwo gutera iyindi ntambwe bakajya kuraba aho akanyoni katagurutse katamenya iyo bweze, sibyo gahembe? Uno munsi rero turabashimiye cyane kuba biyumviriye, bakiyumvira kuza kugaruka kwiyumvira kuri bene wabo bagiye basize mu gihugu, bagakora cyane cyane ku bantu b'amikoro makeya, kuko murazi ko bamaze ikiringo cy'ukwezi bazunguruka Uburundi bwose mu ntumbero yo gushyigikira imbonoka zoza mukuru w'igihugu yihaye kugira ngo ateze igihugu imbere. Rero bakoze ku bisata byinshi, mugabo barabona yuko ikindero kitohara gisubira inyuma, gisigara inyuma, kuko nta gihugu gishobora gutera imbere indero nayo nyene idateye imbere. Reka kandi ndabasabe ko babonye ko bikwiriye yuko indero bayiteza imbere, musubire mu bahunde amashi. Ikibazo rero cy'indero mu Burundi barabizi, barabibona ku munsi ku munsi, ibibazo byo kubura ibikoresho mfashanyigisho n'ibindi n'ibindi, amashuri adakwiye kubera ubwinshi bw'abana. Rero biri mu bintu byinshi. Rero mwabonye mu bwa muti abatishoboye cyangwa abafise amikoro make, reka tubasahirize kugira ngo umwaka w'ishure w'2025 ushira 2026 bamwe bazotangure bafise na bikeya bagirente batanguza. Turabashimiye cyane uwo mutima w'urukundo mwagize, dusaba yuko uko mubibonye ngaha muri zone ya Buhoro biri mu gihugu cyose. Mwarabibonye, mwaratembeye cyane, aho muzoba muri hose muzokwame mwiyumvira nti yamara mu Burundi twarabonye ko hari ikibazo mu ndero no mu bindi bisata. Hama simvuga menshi, nkuko umuyobozi yantumye yambariye nti arabashimiye cyane, aciye aronka kubera murabona yuko turi mu bintu byo kubisikanya mu nzego kubera indinganizo nshasha ihari igihugu kiriko gishiraho, aciye aronka abantu bo mu bushikiranganji bw'indero, kubera amakomine abiri bayafatanyije, baje kuraba ibikoresho yahora akoresha kugira ngo bizokorohe bashire amakomine y'indero hamwe bamaze kugira ente kubiharura. Nibyo rero yaciye aronka timwari kuba muri kumwe, mwihanganire, ariko igikorwa nibaza yuko muza kugikora.